أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бираз байрамларыбыз узатылып тура, о саялы акъ формамны чечмеймен гьали де, байрам узатылсын деп. Гьакъыкъатда буса, жума гюн бизин лап да уллу байрамыбыз, къардашларым. Гетген Ораза байрамы булан къутлама сюемен сизин, къырда эдим мен, о саялы яшгъа къойгъан эдим. Жума гюн, байрам гюн болмайым деп турмай къалдым. Эй Аллагь, бу Рамазан айны ичинде тутулгъан оразаларыгъызны, этген ибадатларыгъызны, къылгъан таравигьларыгъызны, садагъаларыгъызны, бары да яхшы дуаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бу Ораза байрам гюн уллуланы уьстюне барып, дос-къардашны уьстюне барып, сююндюрюп, зиярат этген, басгъан абатларыгъызны Фирдавсул Аъла женнетлеге басмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу Рамазан айны Аллагьу Таала бизге айландырып, айландырып, кёп йыллар къаршылап, арив тийишли кюйде ибадатлар булан, оразалар булан, ниятлар булан, дуалар булан оьтгермеге Аллагь тавфикъ берсин ва савлукъ берсин, я Аллагь, къардашларым. Рамазан ай гетип, къардашларым, биз билмеге тарыкъбыз, Рамазан ай гетсе де, дагъы Аллагь салгъан борчлар да бизин бойнубузда къалды. Сонг жума гюн де бойнубузда къалды. Сонг Аллагь салгъан бу беш де намазыбыз да бойнубузда къалды. Бу къыямат гюн болгъунчагъа Аллагьу Таала салгъан борчлардыр, бири де бизин уьстюбюзден таймайгъан. Саялы арив межитге гелип къуршалгъан адамлар, Рамазан ай битген заманда бир отпускагъа чыгъып къалгъанда йимик, шулай бир хантавлукъ этмейик. Арив намазгъа уьйренген адамлар, межитлеге гелип уьйренген адамлар дагъы да къошулуп, Рамазан айны ичинде булай да савап арта эди, оьнге заманда Рамазан ай булан савап етишмейгенге гёре, ва шу Рамазан айны ичинде этген савапларыма етишмеге къаст этейим гьали деп, дагъыдан да бек межитлеге къуршалмакъны гьайында болайыкъ. Неге тюгюл эсе, Рамазан ай гетгени учун Аллагьу Таала бар, Аллагьу Таала сав, Аллагьу Таала эшите, гёре, Аллагьу Таала гьар бир яхшылыкъны артдырып юрюйдюр. Шолай яхшылыкъларындандыр Аллагьу Тааланы артдырагъан Къуран аяты эсгереген: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون деген Къуран аяты. Мунда Аллагьу Таала айта, маънасы: ким бир яхшылыкъны гелтирсе, бир яхшылыкъ этсе деп айта, шогъар мен шо этген яхшылыкъны 10 керен артдыражакъман деп айта. Лап азы артдырагъаны 10 керен болажакъ деп айта. Амма ким бир яманлыкъ этсе, гюнагь иш, яманлыкъ тюрлю-тюрлю бола. Адамгъа бакъгъан якъда, инсангъа бакъгъан якъда, гюнагь этип, гьарам затгъа гирип, тийишли затны этип гирип дегенлей, Аллагь яратмайгъан шариатдагъы ишлени этип, ким шолай яманлыкъ этди буса, шолагъа барысына да яманлыкъ деп айтылына. Ким шолай яманлыкъ этди буса, шогъар жаза берилмейдир, оьзю этген яманлыгъына бирге-бир язылса тюгюл эсе, وهم لا يظلمون, ол инсанлагъа да Аллагь ягъында зулму да этилинмейдир деп айта Аллагьу Таала. Оьзлер къазангъан савапларын кем этмек йимик, яда буса тийишли акъубадан артыкъ бермек йимик, Аллагьу Таала зулму этмейдир деп айта. Къардашларым, уллу чомартлыкъ Аллагь ягъындагъы, гёресиз. Агьа, бир яманлыкъ этсе инсан, Аллагьу Таала малайикге буйрукъ этип, бир яманлыкъны этди буса, бир яманлыкъны яз деп айта. Шо бирге бирни яз деп айта. Амма Аллагьу Тааланы чомартлыгъы, рагьмусу инсанлагъа бакъгъан якъдагъы. Бир яхшылыкъны этди буса инсан, азындан 10-ну яз деп айта. Азындан 10-ну яз. А ниятына гёре, этген ерине гёре, этген вакътисине гёре, оьзюню таза тутгъанына гёре инсанны 700-ге де артдырадыр ва санавсузгъа да артдырадыр, оьзюню арив ниятына гёре инсанны деп айта. Гёресиз, лап азы 10 керен. Агьа, бу ерде бир гюнагь этдинг, бир язылды, бу ерде бир яхшылыкъ этдинг, 10 язылды, азындан. Я, инсан гьаракат этмеге тарыкъ. Агьа, бу янгъа бир языла буса этген гюнагьынг, бу янгъа 10 яхшылыкъ языла буса, гьар гюнюнге оьзюнг алып уллу бир отчётда оьз-оьзюнге, я, гюнню тенглешдирген заманда, бая 10 керен мен яманлыкъ этеменми экен дагъы? 10 керен артыкъ яманлыкъ этген заманда сеники етишип токътай бу этеген яхшылыкъ армангъа урушдургъан заманда. Шолай гьисапгъа алгъан заманда инсан гюнню узагъында этген яхшылыкъларын да, яманлыкъларын да къошгъан заманда, и всё-таки шону яманлыкълары оза буса, шо адам оьзюню теренден, тамурундан къарап, оьзюню юрютеген яшавуна пешесине, хасиятына, ишлерине оьз-оьзюне оценка берип, валлагь, мен тюзленмесем ярамай. Аллагьу Таала магъа шунчакъы къаршы алдыма гелип, 10 керен артдырып язгъан заманында да магъа, мен шулай тюзленмесем ярамас деп айтып берип, тавба да этип, тюз ёллагъа бираз гьаракат этип, яхшылыкъларын артдырмакъны гьайында болма тарыкъ. Шолай яхшылыкълардан эди, къардашларым, бизге шу Рамазан айны ичинде этилип турагъан бизин конкурсларыбыз. Ай, конкурс деген заманда шолай арив объявить этген эдик, къардашларым, 24-нчю февральдан уруп башлап, ким 40 намазгъа гелсе, 40 намазгъа гелсе, шо 40 намазгъа, эртен намазгъа гелсе, къалмай, шо 40 намазгъа гелгенлени арасында шунда умрагъа путёвкалар разыгрывать этежекбиз, жеребьёвка болуп деп айтып. Шону бугюн этербиз деп ойлашгъан эдик, къардашларым. Бугюн этмеге бираз бажарылмады. Неге тюгюл, мен оьзюм де къырда эдим. Къырдан гелгенде де, ай, Ораза байрамгъа ондан-мундан айландыкъ. Ондан къайры уллу себеп шуну бугюн бажарылмайгъаны, бизин ёлдашыбыз, шунда Маляр Расул, барыгъыз да билесиз. Дагъы Камил агъайны, Саламатны уланы. Шуланы оьлюсю болуп къалды. Оьлюсю де дюр, тёбенде Гьусен деп гиши бар эди. Шо реставрация деген, реставрация диванов деп, Саид деген яшны атасы, шо Гьусен тёбенде тура эди. Шо Гьусенни иниси Гьажи де, олар дюр Садувну иниси Магьамматдан къалгъан уланлар. Олар бир нече бар, Аллагь бар этсин, я Аллагь. Гетген йыл мени булан Гьажи де эди, экиси де, Гьусен де дюр эди, Гьажи де дюр эди. Янгы Паравулда яшап тура эди олар. Тюнегюн тюгюл, бириси гюн, ай, байрам этемен деп, уллу гече эди гелип гетген адам, 67 йыл болагъан. Дагъы уллу гече эди гелип гетген адам, ай, байрамгъа деп столланы, оланы, бугюн буланы къуруп турагъан адам, абзаргъа чыкъгъан ерде юреги тутуп оьлюп къалды. Бириси гюн. Бизин жюнгютейлибиз, таныйсыз ону сиз, Гьусен деп. Гюнагьларын Аллагь гечсин, Аллагь нечик де онда арив гёрюп, шонда, Янгы Паравулда гёмген, тюнегюн шонда барып гелдим, къардашларым. Шогъар шунда жаназа да къыларбыз, Аллагь буюрса. Аллагьны уллу гюнюнде гетген адам, Аллагь лап да уллу рагьмат этеген гюн. Гюнагьлагъа гирип битмеген, Рамазан айны ичинде гюнагьларындан гечген гюн. Бир гюнагьлар, инсан гюнагьсыз турмай чы дагъы. Башгъа гюнагьлагъа гиришгинчеге бизге булай бир четим вакъти буса да, байрам, о-бу айланмагъа, оьзю бир адам сукъланар йимик, бир сыйлы заманда бир чайылгъан кюйде гетип къалды шо адам. Шо Расулгъа ювукъ къардаш бола эди, анасыны узукъары бола, мен билеген кюйде, шо Акъболат Равзанны, гюнагьларын Аллагь гечгир, эркъардашыны уланы шо. Лап уллусу уланы. Шо себепден бираз онгарылып болмады, къардашларым. Гелеген жума гюн, Аллагь буюрса, шунда шо биз айтагъан адамлагъа умрагъа путёвкалар разыгрываться этежек. Шунда жеребьёвка чёп салынып, кимге буюргъан буса, шо адамлар умрагъа да баражакъ, иншааллагьу рагьман. Сонг да основной яшланы сююндюребиз деп, шунда 40 намазгъа яшлар юрюсе, 15 йыл битгинчеге, шоланы арасында да шунда нече велосипед гелсе, шонча велосипедни разыгрывать этебиз деп, шонда айтгъанбыз, Аллагь буюрса, шонда гелеген жума гюн шу списокларыбызгъа нече яш гелген, нече уллулар гелген, кимни допускать этме ярай шунда. Дагъы 2-3 гюн гелген яшны къошуп къоймакъ кюй ёкъ чу, 40 гюн гелген яшлагъа бакъгъан якъда о бираз адилсиз болажакъ, тюз болмажакъ. Шо саялы, къардашларым, нече велосипед бар, абла, шунда гелген? 11 велосипед бар бугюнге ерли. Бизин яшларыбызны списогу примерно, мен билеген кюйде, бир 22 яш бар. Велосипедлерибиз бар 11, къардашларым. О саялы бары да яшгъа велосипедлер етишмей. И бир 60 минг манат акъча, дагъы 61 минг, 60 минг манат акъча мени шу счётума эсгердим, муна шо ташлагъаны да бар. О Гьусейинлер, Аллагь рази болгъур, булар бергени де булан, шо акъчалагъа да алынып, муна 11 велосипед бар. Ортакъчылыкъ этме сюеген адам бар буса, олар сююндюрер эдик деп, дагъы да къошулма ихтиярыгъыз бар. Огъар да, умрагъа жеребьёвкагъа да. Болмаса, шуланы арасында нечик де шу яшлар бош къалмайгъан кюйде, къалгъанларына шу 11 велосипедден сонг да бир акъчалар берип, Аллагь буюрса, яшланы сююндюрербиз, бош къоймасбыз. Аллагь къабул этсин, Аллагь, къардашларым. Шу себепден бираз гелеген жумагъа къалды шу масъалабыз. Гьали энни гелейик шу Рамазан айны артына иертип тутагъан оразагъа. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисине гёре, ким Рамазан айны оразасын да тутса ва арты булан иертип Шаввал айны алты гюнюню оразасын да тутса, «كان كصيام الدهر كله» деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде, савлай йыл ораза тутгъанда йимик Аллагь ягъында савап болур деп айтгъан. Савлай йыл. Саялы, къардашларым, бирей бир байрам гюн адам шат болуп, ай, къурсакълагъа да авзугъа да бир эркинлик де берип, артда бир нече гюн ачгъандан сонг къайтарып бир оразагъа къайтмагъа да къыйын бола, инсанны нафсын енгмек учун. Шо саялыгъадыр савабы да кёп бола. Шону йимик, къардашларым, ай 29, ай бир ай ораза да тутуп, шолай 300 гюнню савабын да къазанып, адам шо алты гюнню оразасын да тутмагъа бажарса, Аллагь ягъында кёп уллу савап ишлердендир. Дагъы шо алты гюн ораза тутмакъны, къардашларым, нияты да боладыр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим Рамазан айны арты булан иертип, иертип деген сёз, табиъ этип деген сёз дагъы къумукъча. Иертип, ай, арты булан деп айтсанг да ярай, башгъа тюгюл. Мен ният этдим шу Рамазан айны арты булан иертип, Шаввал айны оразасын тутмагъа, суннат, Аллагьу акбар деп, муна шулай ният булан тутула, къардашларым, шу Шаввал айны оразасы. Бу бир. Бу борчу ёкъ адамлар шулай этер, иншааллагь, ниятны. Оьзюню булай, шу бу сагьат гетген Рамазан айда борчу къалмагъан, яда буса алда Рамазан айларда борчу къалмагъан, ай, Аллагьны алдында Рамазан ай булан байлавлу борчу ёкъ адам шулай этежек ниятланы. Дагъы, амма булай борчу бар адам буса, къардашларым, борчу бар адам буса, мен ният этдим мени алдагъы йылларда, Рамазан айларда тутулмай къалгъан оразамны тёлеп тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп айтып, муна шулай ният этежек. Шо оьзюню нечакъы борчу бар эди буса, шо борчланы тёлемекни гьайында болажакъ. Гьали булайына сорав тувулуна бу ерде. Гьали шону булан бирче, шу ниятны бирче этип къоймагъа ярамасмы? Мисал учун, адамны алты гюн Рамазан айда тутулмай къалгъан оразасы бар буса, ва гьали шу Шаввал айны савабына да етишме сюе буса, шоланы экисин де къошуп ният этип къойса, нечик болур экен деп сорайгъанлар бола. Мисал учун, намазы къалгъан къатынгиши, беш-алты гюн, алты-етти гюн намазы къалгъан къатынгиши болуп, яда шу гюнлени ичинде бираз кюйсюз болуп, бир нече гюн оразасын ачма тюшген адамлар шулай ният этип къойса, нечик болур деп, шулай, шу маънада сорайгъанлар бола. Озокъда, къардашларым, эгер де бажарыла буса, бираз онгайы, гючю де бар буса, савлукъ якъдан, айрыча шо оьзюню нече гюню къалды буса къатынгишини, яда буса авругъан адам шо Рамазан айда, шолар айрыча борчгъа ният этип, шоланы да тёлеп, сонг алты да гюн Шаввал айны оразасын айрыча тутса, сюннетге деп ният этип, бугъар борчгъа деп ният этип, о тёлейгенлерине, шу бир де алимлер арасында разногласие болмайгъан кюйде, хилаф болмайгъан кюйде, шу 100% шулай артыкъ болажакъ озокъда. Муну яш да биле, уллу да биле. Амма алимлер арасында булай бир разногласие бар масъала буса да, Ибну Гьажар йимик кёп-кёп уллу алимлер шугъар ёл берген, ай, оьзюню борчу бар буса да, гьатта мен ният этдим мени шу алдагъы йылларда, Рамазан айларда тутулмай къалгъан борч оразамны тёлеп тутмагъа, шу Шаввал айны да сыйлап деп айтса, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, шу эки де мурат гьасил болажакъ деп, яхшы токъташгъан шариатдагъы белгили алимлер айтагъангъа гёре, бираз, ай, уллулукъгъа баргъан адам, бираз савлугъу ёкъ адам, шу савапланы да къазанма сюеген адам экисине де бирче ният этсе де ярай, тек борчгъа башлап этмеге тюше. Мен ният этдим алдынгъы йылгъы Рамазан айны оразаларын тёлеп тутмагъа, Шаввал айны да сыйлап, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп айтмагъа тарыкъ. Муна шулай тутса, иншааллагь, шону савабына да етишер, Аллагь буюрса. Сонг да, къардашларым, нечакъы айландырып айтсакъ да биз, нечакъы айландырып айтсакъ да биз, шу, ай, уллулукъдан тутуп болмайгъан адамлар, яда буса жагьил болуп да бир нече гюн оразасын ачма борчлу болуп къалгъан адамлар да шу кафаратлагъа байлавлу масъалаланы унутуп къалабыз. Гелеген соравлардан шолай англайман мен, унутуп къалагъанны. Гьали, мисал учун, арив жагьил бир адам, именно бир гюн, эки гюн, уьч гюн, уьч гюн оразасы ачылды гьали шу гетген Рамазан айда. Шу адамны, булай Рамазан ай битди. Гьали гележек абатлары недир шону? Гьали шу Рамазан айда шогъар кафарат чыгъармагъа, нечик чыгъарайым кафаратны деп сорай. О адам кафарат чыгъармай, олай жагьил адам. О адам индемей тёлеп къоя, битди шону булан. Рамазан ай битди, арты булан тёлединг, шуну булан къутулуп къаласан. Кафаратланы ким чыгъара? Кафаратланы чыгъара уллу гиши, къарт гиши, къарт къатын, ораза тутма болмайгъан, шулагъа Аллагь кафаратны борч этген. Яшны эмдиреген къатын гиши, яш саялы сен ачгъан буса оразаны, яшгъа авур къатын гиши, яш саялы сен ачгъан буса оразаны. Шо заманда шо оразаны тёлеме де борчлу о къатын гиши, и кафаратларын да чыгъармагъа борчлу. А уллу гиши буса кафаратларын чыгъарып къойса, къартлыгъындан тутуп болмайгъан адам, бу иннемейине къутулуп къала. Жагьил, савлугъу булангъы адам буса, муна шу самый главный правиланы эсибизде сакълап къояйыкъ. Жагьил, савлугъу булангъы адам, амма шо гюнлерде бек баш авруду, давлениясы гётерилди, исседи чакъ, бир затлар болуп, ашма борчлу болду буса, къусады, тюрлю-тюрлю болду, адам бола чы нечик де ситуация тюшюп къалагъаны. Бир гюн, эки гюн, уьч гюн, беш гюн ашма борчлу болду буса шо адам, шо адам кафарат чыгъармай о адам. Кафарат чыгъармай, о адам янгыз шону тёлеп къоя, оьзюне нечакъы тез онгай болгъан чакъы заманны ичинде тёлеп къойса, шо тез къутула, къардашларым, шондан. Амма ярайгъаны, яражакъ, гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа шо арада къачан сюйсе де тёлемеге. Амма онгай бар тура туруп, тёлемейли гечинип къалса, Аллагь ягъында такъсыргъа ва гюнагьгъа тюше. О саялы Аллагь ягъындагъы борчланы къайсы болуп да, намаз болуп да, ораза болуп да, башгъа борчлар болуп да, къардашларым, дагъы, Аллагь ягъында нечакъы тез къутулсанг сен, яхшы боладыр ва тийишли де боладыр. Шолай адам кафарат чыгъармажакъ, шону да билейик, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, бек инжинмейик. Сизин баягъы бу гюнлени ичинде бираз айландыгъыз, къавшалдыгъыз, талдыгъыз дегенлей. Йылдан йылгъа Рамазан айгъа, къардашларым, иман булан, тавфикъ булан етишмеге Аллагь насип этсин, Аллагь, къардашларым. Гьали шу затгъа гёре шулай бир билдирив этмеге сюе эдим. Болажакъ жеребьёвкагъа гёре ва шу алда бизде болгъан мажлисдеги ёлдашланы гьакъындан да. Гьали шо ёлдашларыбыз, энни алып олар да загранпаспортларда мен оьтежекмен шу путёвканы мажлисде деп олтурмагъан эди чи. Оланы гьазирлиги ёкъ эди. Гьатта яшланы 14 йыл янгы битген эди, о бирисине, Жабраил деген улангъа, российский паспорт да алып битмеген эди. Мисал, къардашларым, пока российский паспорт алды, пока булай загранпаспорт алгъынчагъа заманлар гетип къалды, гёресиз. Шуланы гьали, Аллагь буюрса, 28-нчи июнь, 28-30-нчу июньню шу араларда умрагъа йибермеге болады шу адамланы, Аллагь буюрса. Шолай ойлашабыз, пока планларыбыз шолай. Ну, тез бажарылса, тез йиберип къойма да болурбуз. Шо 28-нчи июнь, 30-нчу июнь, шо арада барагъан рейслер, къардашларым, шоланы багьалары дюр 65 минг манат. Шо умрагъа барагъан рейсни багьасы дюр 65 минг манат. Муну неге айтаман багьасын? Булагъа касаться этеген вопрос тюгюл о, оьтежеклагъа касаться этеген вопрос да тюгюл о. Гьали шу 40 намазгъа юрюп, оьтежеклагъа касаться этеген вопрос да тюгюл о. Дагъы да, валлагь, мен акъча берип къошулар эдим, шолай учуз рейсни билген эдим буса деп айтып айтагъан адамлагъа, умрагъа бармакъ учун. Заман да бар, ерлер де бар бу сагьатгъа. Олар шо барагъан адамлар булан мен де барыр эдим къошулуп. Булай акъча тёлеп барып къалсам да, кёп уллу акъча тюгюл экен шо. Мен заманында билген эдим буса деп айтып айтагъан адамлагъа, бу сагьат загранпаспорту ёкълагъа загранпаспорт этме заман да бар ва онгай алма заман да бар оьзлеге. Шо саялы шу билдиривню этемен. Шо рейс булан бажарылса, Аллагь буюрса, уьйден мен де адамларымны йиберме де сюемен. Неге тюгюл эсе, учуз рейс де дюр. Осал рейс экенге тюгюл о учуз. О рейс дюр 65 минг манат. Неге учун? Неге тюгюл эсе, шо башгъа рейслер йимик, шо определённый, шо къалагъан заман, общий барагъаны, гелегени булан эки жумалыкъ рейс о. Учуз олдур, неге тюгюл эсе, о Дербент Тур компаниягъа оьзю де учуз токътайгъангъа. Олар о рейс бара гьаждан къайтагъанланы алмагъа. Соответственно, олай барагъан заманда бир харж булан эки тюрлю адамланы алып барагъангъа, оланы алма бармакъ учун да, бош болар буса да о рейс, ари багъып барма борчлу эди. Мундан адамланы алып бара умра къылмагъа, ондан гьаждан гелегенлени алып гелегенге гёре, оьзлеге де учуз токътай расходлары, и барагъан, умрагъа барагъан адамлагъа да учуз токътайгъангъа гёре, олар билсек, биз де къошулар эдик дегенлиги кёп ерлерде ёкъ. Жумадан сонг ёлугъарсыз магъа, олар мен тапшурарман, къайда йиберме тарыкъ, нетме тарыкъ, эгер де барма сюеген желающийлер бар буса. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Къаравуллагъыз, къардашларым, гелеген жума гюн, Аллагь буюрса, оьлмей сав къалсакъ, шу путёвкаланы да разыгрывать этербиз. Шу яшланы да сююндюрюп, шу велосипедлени де тапшурарбыз есилерине, иншаллагь. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым.